Ɛ liak tɛ Kuoth in ci kɔn jiɛc buay ɛmɛ. Kä cɛ kui̱cɛ dɔ̱ŋ jakä wäär. Yɔ liak tɛ Kuoth in ci kɔn yop rɛy ni̱ni diaal in canɛ naŋ. Kɛn kɔn wä nhiam banɛ pal. Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Kuoth tɛth gua̱a̱ra. Kuoth ti kɛɛl kɔn rɛy ni̱ni diaal in canɛ naŋ. Kam buay ma gua̱di̱n. Ku ba ŋuani diaal. Lorɔ kɛ kui̱da gua̱di̱n ba kɛ ben jik. Kuoth tɛth gua̱di̱n kɛ ca ben nhiam bi walɛ. Dɔm nɛ yi̱i̱du gua̱di̱n kɛ bä bo̱th. Kɛ ladiɛn mɛni cɔpdiɛn lɔcda. Cu di cu kuäär bi di. Amin. Gɔaa, mal ji̱ Kuɔth, cɛ yɛn diaal la̱r mal. Ɛ liak tɛ Kuoth in ci kɔn yop. Tɛ luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ canɛ cɛŋ walɛ kä canɛ jɛ cop. Kä ci lɔcdɛ tɛth kɛ cɛ baŋ ti cäk lɛ jek kɛ bä riet gua̱ndan bä kɛ lɛ käk kɛ thak lɛ liŋ jɔwdä kɛ luaac mi di̱i̱t. Ŋäc kɔn nɛ ɛn bokdan jɛn guudɛ kɛ kɛn pɛth da̱ŋ diɔ̱k ti. Diɛw jɛ mi ci kɛ guɔ̱ɔ̱r ni kä tukdɛ ben kä cäŋ ɛn guudiɛn ki lɛ thɛn wäl diɔ̱kdiɛn. Di baŋ di gɔw jek ɛlɔ̱ŋ. Di puɔth mi di̱i̱t di jek ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ruac in ca lath thi̱n. Ruac tëëk mi gɔaa mi dee jak ni kɔn kä ɣöö dee kɔn tëk kɛ jɛ. Mi ci guɔ̱ɔ̱r kɛɛliw di ŋa̱c ɣöö ci cop rɛy tëëkä. Cɛ kɔn luäk ɛlɔ̱ŋ kɛ la̱t ëë ci Yecu ɛ la̱t. Walɛ canɛ cop kä cäŋ in guudiɛn lɛ thɛn wäl diɔ̱kdiɛn. Ɛn lɛ thɛn mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä cɛ kɔn nyuɔ̱th ta̱a̱ yɛ ci tekɛ Yecu ki jiɛc yɛ ci Yecu rɔɔdɛ jiɛc li̱th jɛ. Kɛ dee kɔn kulɛ guici ɛn gɔaa Yecu, ɛn jiɛc Yecu li̱th. Ɛ mi gɔaa kɛ kɔn ki cɛ rɔɔdɛ luɔt kɛ kɔn. Kä mi gɔaa kɛ kɔn. Ɛŋu dee kɔn lɛ diɛɛr kɛ jɛ mɔ rɛy tëëkɛ nɛmɛ. Cäŋ banɛ te rɛy riŋni ŋäc kɔn ɛ ɣöö ci Kuäär Yecu cɛ ɣɔw cɛ puɔt. Cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Kɛ ɣöö mɛni kɔn bä cäŋ lɛl kɔn riɛk, cäŋ lɛl kɔn li̱w. Bi kɔn ɛ ŋäth ɛn ɣöö kɔn ɛ ti ŋa̱th Kuäär Yecu ɣöö banɛ rɔɔdan dhil jiɛc. Ci ri mëë ci Kuäär rɔɔdɛ jiɛc. Ɛ ca nɛn ɛn ɛ diaal ɛ ti kɛɛl kɛ jɛ. Ɛn ɛ banɛ kɛ wä nhiam kɛ ɣöö banɛ ruaacni gua̱ndan banɛ kɛ kuɛn. Mi kɛn kä thuk tuɔk ni kä tukdɛ mi jakä ji̱ lä thɛn ɛmɛ nyɔkɛ tuɔk bi wä kɛ jɛ gɔaa nyɔk. Mɛn ni guudɛ kua wä bi kɔn ruaacni kɛn kä banɛ kɛ kuɛn. Ko jɛ la tikɔ. Cäŋ banɛ ruac thi̱n walɛ kä lä thɛn wäl diɔ̱kdiɛn. Cäŋ ŋuandiɛn. Cäŋ ŋuandiɛn ca tha̱a̱ŋ i̱ cɛ pɛl kä mɛɛrɛ kɛnɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Cɛ pɛl kä mɛɛrɛ kɛnɛ nɛy tin kɔ̱ŋ. Yecu mëë cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Cɛ rɔ nyuɔ̱th naath. Cɛ rɔ nyuɔ̱th mɛn. Cɛ rɔ nyuɔ̱th wuni. Mɛn jaak. Mɛn nɛy diaal i̱ kɔn. Tëë ci ŋa̱c ni ɣöö ci Yecu rɔ jiɛc. Ɛŋu kulɛ nyuɔ̱th kɔn ruac mi cien ɣöö? Ɛŋu go̱o̱rɛ bi kɔn i̱ tit thi̱n? Ɛn ɣöö ci Yecu ci rɔɔdɛ jiɛc. Ɛ ca nɛn. Ɛ nɛy tëë ci wä wi̱i̱ puɔl, ɛmɛn nɛy tëë kɔ̱kiɛn dee kɛn cop. Nɛmɛ ɛ jɛ ruac ɛ ca lat kä Mak. Ca lat kä Mak cio̱k kä 16, bäth 9, wänɛ kä 12. Ɛŋu dee kɔn kulɛ liŋ thi̱n? Ɛŋu cɛ lat kɔn ɔ kɛ kui̱ jiecädɛ? Kä bäth 9 cɛ lar inɛ. Tha̱a̱ŋni cɛ tha̱a̱ŋ nyuth Yecu kɛ rɔ Meri Magdala. Bäth 9, täämɛ mëë ci Yecu rɔ jiɛc li̱th cäŋ in jöl kä juɔk kɛ run waŋ. Cu rɔ nyuɔ̱th Meri raan Magdala kɛ nhiam mi cɛ yiëë da̱ŋ bärɔw jiäk woc puɔ̱nydɛ. Bäth 10, kä cua jɛn cua mɛmɛ wala nɛy tëë ti kɛɛl kɛ Yecu. Kä cua kɛ jek pärkɛ kä wi̱i̱kɛ. Jesus mëë ca puɔ̱ny kiɛ mëë ca kɛ cäŋ ëë ca pua̱t jiaath kɛ jɛ kɛ thiaŋ kɛ Friday. Mɛn tëë diaal ëë kɔn tëë jäl kɔɔrɛ kɛ cäŋ ëëdan ëë wa pua̱t jɔɔc jiaath kɛ jɛ. Ci kɛn ti ji̱n ŋä bä ko ŋäc kɛn ɛ ɣöö bikɛ rɔ rialikä kɛ ɣöö bikɛ wal bi kɛn kɛ kɔk kɛ ɣöö bikɛ Yecu bi kɛn puɔ̱nydɛ wi̱i̱ yi̱i̱r. Cäŋ ɛn jol kä juɔk ci mɛn jiɛɛn kɛ ɣöö wäkɛ kä Yecu kɛ ɣöö ba puɔ̱nydɛ wi̱i̱ yi̱i̱r. Duŋni kɛn kɛn Yecu wä jek kɔɔkä kɛ Yecu jek cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Ci Bayböl ɛ lat ɛn ɣöö cikɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kä cikɛ wiɛɛr kä cikɛ diɛɛr kɛ ɣöö rɛy ja̱liɛn guic kɛn ɛ ŋa bi pɛm woc thok kɔɔk ɔm. Kä mëë cikɛ cop bä cikɛ pɛm jek kɛ ca woc. Cikɛ rɔ dual ɛlɔ̱ŋ kä cikɛ ga̱a̱c kä cikɛ diɛɛr kɛ gua̱a̱th ca Kuäär Yecu ca la̱th thi̱n. Duundɛ ɣöö ci Yecu rɔɔdɛ nyuɔ̱th Mɛri wa jɛ ram in nhiam. Ëë kɔn rɔ nyuɔ̱thɛ rɛy nɛɛni diaal. Duundɛ ɣöö kɛ kɔrɛ cu mɛnɛ kɔ̱kiɛn ɛ ŋa̱c. Kɛ cu mɛnɛ kɔ̱kiɛn ɛ wä nɛn jɛ ram in nhiam. Ëë Yecu rɔɔdɛ nyuɔ̱thɛ ɛ Mɛri Magdala. Kɛ jɛ ram ëë ca kuth ti jiäk kɔn woc puɔ̱nydɛ. Jɛ ram ëë nhiam ëë kɔn Kuäär Yecu nɛ. Kɛ cɛ diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ca Kuäär ca la̱th thi̱n ɔ. Cɛ wiɛɛr ɛlɔ̱ŋ, cɛ pa̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ go̱o̱rɛ gua̱a̱th ti Kuäär Yecu thi̱n. Mini mëë ci Kuäär Yecu rɔɔdɛ nyuɔ̱thɛ. Cɛ jiök cikɛ ŋuɔ̱t rɔ lum. Mini mëë kɛnɛ cop lɔcdɛ kɛ nhiam ɛn ɣöö da̱a̱ jɛn Kuäär Yecu. Ɣöö ci Yecu ɛ cɔl kɛ ciötdɛ pa̱ny. Mëë ci Yecu ŋa̱c ɣöö jɛn Kuäär Yecu. Ŋäc ni ɣöö ram kɛl kɛ nɛy ti gaŋ na ki nɛy tekɛ ki gua̱n kakä min ca Yecu tuac thi̱n. Do̱ mi ci Yecu cɔl kɛ ciötdɛ. Cɛ ŋa̱c ni ɣöö ɛ jɛn Kuäär Yecu. Lɔcdɛ cu tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä cu Kuäär Yecu cu jiök i̱ wer lɛr jɛ ja̱a̱k ɛn ɣöö cä Yecu cä jɛ nɛn kä banɛ wä rom kä Gɛlili. Nɛmɛ ɛ jɛ ruac in lat kɛ kɔn in guɔmɛ kä Mak cio̱o̱k wä lua̱k kɛn. Bi kuäär ni jɛ kɛɛliw wänä kä jɛn da̱ŋ rɛw. Ruac mi di̱i̱t kä ruac mi gɛy naath. Kä bäth 11. Kä mëë ci kɛn ɛ liŋ ɛn ɣöö Yecu tëkɛ ca jɛ nɛn ɛ Meri. Kɛn kɛn ɛ ŋäc. Mëë ci Meri, mëë cɛ ben kä ja̱a̱k ɛn ɣöö lɛrɛ kɛ thok ɛn ci cɛ Kuäär Yecu cä jɛ nɛn. Kɛn kɛn ɛ ŋäth cikɛ tekɛ diw. Ci lɔcdiɛn tekɛ diw kɛn kɛn ɛ ŋäth cɛ ruac i̱ ca lat kɛ ɛ Meri. Kä bäth 12 kɛ kɔr kä mɔmɔ kɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th ci kɔaarɛ da̱ŋ rɛw kiɛ jäl dup. Kɛ ta̱a̱ mi dɔ̱diɛn. 13 cukɛ luɔc jɔk kä cukɛ jɛ wä la̱r ji̱ kɔaarɛ tin kɔ̱kiɛn. Kä kɛn ruacdiɛn, ka̱n ruacdiɛn ŋäth bä. Kä kɔrɛ mëë ca la̱r ja̱a̱k ɛ mɛɛr ɛn ɣöö cɛ Kuäär Yecu cɛ jɛ nɛn. Ka̱n ruacdiɛn kiɛ ka̱n ruacdɛ ka̱n ɛ ŋäth. Mëni mëë ɛ nyɔk ci Kuäär Yecu rɔɔdɛ wä nyuɔ̱th nɛy da̱ŋ rɛw kiɛ ja̱a̱k da̱ŋ rɛw ci jäl rɛy duɔ̱p. Kɛ ɣöö bi ruac ɛmɛ ba thuɔ̱k. Ci Kuäär Yecu rɔɔdɛ wä nyuɔ̱th ja̱a̱k. Duŋni mëë ci ja̱a̱k luny jɔk. Kɛn ja̱a̱k da̱ŋ rɛw tëë ci wä ja̱l mëë cikɛ luny jɔk cikɛ luny rɛy ja̱a̱kni. Ka̱n ruac ëë ci kɛn ɛ la̱r cikɛ Kuäär Yecu ci kɛn ɛ wä nɛn. Ci ja̱a̱k ŋot bä ti lɔcdɛn kɛ diw. Kɛn kɛn ɛ ŋäth ruac ëë ca lat kɛ ɛn ɣöö cikɛ Kuäär Yecu i̱ ca jɛ nɛn. Cu thil ŋäthkä kiɛ ciaŋ dewkä cu ŋot kɛ mi tëë rɛy ja̱a̱kni. Kɛ ɣöö ruac ëëdan ëë ca latkɛ kɛn kɛn ŋäth i̱ thuɔ̱k. Bäth 14 kɛ kɔr kä mɔmɔ. Mëë ti ja̱a̱k da̱ŋ 11 gua̱a̱th mi̱eth cu pɛl nhiamdiɛn. Kä cuɛ kɛ luäk kɛ ɣöö thilɛ kɛ ŋa̱th. Kä bum wäthkiɛn kɛ ɣöö ca ruac nɛɛni tëë ci Yecu nɛn lo̱k mëë cɛ rɔ jiɛc li̱th. Kɛ kɔrɛ mëë ci ja̱a̱k da̱ŋ rɛw cikɛ ben kɛ kɛ ɣöö ci kɛn ɛ la̱r ɣöö ca ja̱a̱k jiök i̱ cakɛ Kuäär Yecu cakɛ jɛ nɛn. Kɛn kɛn ɛ ŋäth ci Mɛɛri bä kɛnɛ mänɛ kɔ̱kiɛn ɛ ben la̱r ja̱a̱k ɛn ɣöö cakɛ Kuäär Yecu cakɛ jɛ nɛn. Kɛn kɛn ɛ ŋäth. Kɔrɛ ci Kuäär Yecu rɔɔdɛ jiɛc, ci Kuäär Yecu rɔɔdɛ nyuɔ̱thkɛ. Amin. Cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱thkɛ cɛ ben kudiɛn. Ci Bayböl ɛ lat i̱ cäŋ ni mëë ca duel gäk kɛ ɣöö dualkɛ kɛ ji̱ Juudh. Ci Yecu ben pɛl dääriɛn. Ci Yecu kɛ jiök ɣöö cɛ kɛ luäk kɛ thil ŋäthkädiɛn kɛ ɣöö bum wäthkiɛn kɛ ruac ëë ca la̱rkɛ. Kɛ ɣöö cikɛ ruac ëë ca lat nɛy tëë ci Kuäär Yecu nɛn kɛn kɛn ɛ ŋäth. Kɛ ɣöö cakɛ jiök ci Kuäär Yecu cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th kɛn kɛn ɛ ŋäth. Kuäär Yecu ku ben cuɔ̱ŋ nhiamdiɛn kiɛ cɛ ben kä kɛ. Cuɛ ku ben la̱r ruac, cuɛ rɔ ku ben nyuɔ̱thkɛ jɔc. Kä bäth 15. Cuɛ ku guɔ̱k ruac. Kä cuɛ ku ya̱c ruac. Ɛn ɣöö kä cuɛ kɛ jiök i̱ wiaa rɛy ɣɔaa kɛɛliw kä lat a thuk Kuɔth ti gɔw nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn ya̱c ëë ci Kuäär Yecu ɛ ya̱c nɛɛkɛ. Cɛ kɛ jiök ɣöö wiaa rɛy ɣɔaa kɛɛliw kä lat a thuk Kuɔth ti gɔw nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛmɛ jɛ ruac ëë ca la̱r ja̱a̱k kä ca la̱r kɔn bä kɔn nɛy ni jakä ti. Ɛn ɣöö banɛ wä rɛy ɣɔaa kiɛ banɛ wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ banɛ thuk Kuɔth ti gɔw tin ci Kuäär Yecu kä ba̱ny kɔn ti banɛ kɛ wä la̱th naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Banɛ kɛ wä la̱th naath kɛ ɣöö ci Kuäär Yecu ci rɔɔdɛ jiɛc. Ca kɔn kɛn kɛ tëk mi do̱ra banɛ wä rɛy ɣɔaa kɛ banɛ jɛ wä la̱th naath. Kä ram mi ŋäth kɛ mɔ kä ca lak bɛ kɛn. Kä ram a cikɛ ŋäth tɔ ba jɛ duec. Kä bi nyuuthni ti ga̱ykɛ naath ti ben jɔɔc. Kä ji̱ ŋäthä bikɛ kuth ti jiäk woc ti ciötdä bikɛ ruac ti thuk ti gööl. Ti kɛnɛ ci Kuäär Yecu kɛ la naath. Ɛn ɣöö banɛ kuth ti jiäk woc puɔ̱nyni naath. Kä banɛ ruac kɛ thuk ti gööl. Banɛ ti ga̱ykɛ naath banɛ kɛ la̱t. Cu ja̱a̱k cu jak kä ɣöö bɛ kɛ ja̱c ruacɛ mi cieen ɔm. Nɛmɛ ɛ jɛ ruac ëë ci Kuäär Yecu ɛ la̱t. Jɛn ëë lätdɛ ja̱a̱kɛ kä jɛn cɛ ba̱ny kɔn ɛ walɛ. Ni ɣöö banɛ wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ ɣöö banɛ ruac Kuɔth banɛ jɛ wä la̱t naath. Kɛ banɛ naath jiök ni ɣöö ci Kuäär Yecu cɛ rɔɔd dhil jiɛc ɛ thuɔ̱k. Banɛ Banɛ ŋa̱th ɛmɛ. Banɛ jɛ wä ka̱m nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn kua lar kä bɛth 22 ɣöö cukɛ jiɛɛn. Cukɛ ruac Kuɔth wä lat kuänh diaal. Kä lät kuääri Kuoth kɛ kɛ kɛɛl. Kä nyuuthɛ jɛ ɛn ɣöö ruacni ti kɛ thuɔ̱ɔ̱k. Kɛ lätni kä ti ga̱a̱ckɛ naath inɔnɔ. Wutdan kä ɣöö banɛ ruac Kuɔth wä lat. Bi kɔn ɛ ŋäth i̱ ruac ɛ wä kɔn ɛ lat ɛ thuɔ̱k. Kä bi kɔn ɛ ŋäth i̱ ruac ɛn naŋ kɔn ɛ jɛl kɔn kɛ Kuoth kɛɛl. Jɛl kɔn kɛ Kuäär Yecu kɛɛl. Ruac ɛ lat kɔn ɛ thuɔ̱k, ɛ dɔɔraar, ɛ tëk. Kä bi kɔn ŋa̱c ɣöö jɛl kɔn kɛ Kuäär Yecu kɛɛl. Bi kɔn bo̱th, bi kɔn luäk, bi kɔn ja̱a̱l ɛ jɛn. Ruac ca lat ɛ kä Maak ɛ bä. Pɛɛl ɛ bä. Kä ruacni diaal in ca lat. Kä ruac Kuɔth in thia̱k kiɛ thuk Kuɔth in gɔw. Tin te kä ruac Kuɔth in thia̱k. Ca buɔ̱ŋni ti ŋuan lat kɛ kui̱ jiec Yecu. Kɛ ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c i̱ ɛŋu luɔt ɛmɔ kä kɔn ɛn jiec Yecu li̱th. Kä ca lat kä buɔ̱ŋni da̱a̱n di. Kɛ kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ruac ɛn ca lat ɛ jɛ luɔtdɛ. Bi rɛy kuɔr wä kä Mɛthiu cio̱kä 28. Bɛth 1, bɛth 9. Ɛŋu cɛ lat ɔ? Ɛŋu dee kɔn ɛ liŋ? Kä bɛth 1 ɛ jɛn ɛnɛ. Kɛ kɔr cäŋ lɔ̱ŋ ji̱ Juudh bakɛ waak kɛ cäŋ in jöl. Meri raan Magdala kɛ Meri in dɔ̱ŋ gua̱a̱th kunyä wä guil. Cikɛ jiɛɛn kɛ cäŋ in jöl kä juɔk. Kɛ ɣöö bikɛ wä gua̱a̱th kunyä, kɛ ɣöö bikɛ wäl kiɛ bikɛ wal tin ba Kuäär Yecu wä yi̱r kɛ. Bi kɛn, ci kɛn kɛ rɔm kɛ ɣöö ba Kuäär Yecu ba puɔ̱nyni ba wä yi̱r. Cikɛ jiɛɛn ni kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ puɔ̱ny Yecu bi kɛn ɛ wä yi̱r. Kä bɛth 9, kä nɛnɛ cu Yecu röm kɛ kɛ, cu wä i̱ malɛ. Cukɛ ben kä jɛ, cukɛ jɛ käp cuŋni, kä cukɛ jɛ pal. Cukɛ cu röm kɛ Kuäär Yecu, kɛ mi nhiam mi ca la̱r kɛ, cakɛ jiök ɛn ɣöö malɛ. Cukɛ jɛ cu pal. Kɛ ɣöö ci lɔcdiɛn tɛɛth. Kä cu Yecu kɛ jiök i̱, cuarɛ dual, wiaa la̱rä jɛ dämaari ɛn ɣöö bikɛ wä kä Gɛlili, kä bikɛ wä nin ɛn wi̱ni. Yecu kɛ cu ka̱m nöp ɛn ɣöö cuarɛ dual, wiaa la̱rä jɛ dämaari ɛn ɣöö bakɛ wä rom kä Gɛlili, bikɛ cu tekɛ ŋäc mi thuɔ̱k. Kɛ ɣöö tekɛ kɛ dieu kä ruac ɛn latkɛ. Bikɛ cu rom, Yecu kɛ jiök ɣöö kuakä wä la̱r dämaari ɛn ɣöö banɛ wä rom kä Gɛlili. Banɛ wä rom kä Gɛlili. Kɛ ɣöö bi ruac ɛmɛ bɛ cua thuɔ̱k rɛy lo̱cni nɛɛni diaal kiɛ rɛy lo̱cni ja̱a̱kni. Ci kɛn bi lɛ wä tekɛ dieu. Nɛmɛ nyuthɛ kɔn ɣöö Kuäär Yecu ci rɔɔdɛ jiɛc. Ci rɔɔdɛ jiɛc. Cɛ rom kɛ män kɛ nhiam. Kä cɛ wä rom kɛ ja̱a̱k da̱ŋ rɛw ti jɛn rɛy duɔ̱ɔ̱k. Nɛmɛ ca lat bä kä Luk cio̱kä 22 kɛ kui̱ nɛɛni da̱ŋ rɛw tin ti rɛy duɔ̱ɔ̱p. Tëë ci Kuäär Yecu rɛw nyuɔ̱thkɛ. Kä Luk cio̱kä 24 kä bɛth 13. Ɛŋu cɛ lat ɔ? Kä bɛth 13 ɛ jɛn ɛnɛ. Kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ pa̱ny cu ji̱ kɔaar Yecu da̱ŋ rɛw wä cieŋ mi ca li Amith mi te kɛ kilɛni da̱ŋ wäl kamdɛ kɛnɛ Jɛ-ru-tha-lɛm. Kä muɔ̱ɔ̱ŋkɛ ŋɔak diaal tëë ci tuɔɔk. Kä mëë muɔ̱ɔ̱ŋkɛ latkɛ ŋɔak cu Yecu rɔɔdɛ thiec thia̱kɛ kä cuɛ ja̱l kɛ kɛ kɛɛl. Kä /ken kɛn ɛ ŋic. Cuɛ kɛ jiök i̱, ɛŋu lat yɛn ɛmɔ min wiaa kɛ mi jälɛ? Cukɛ rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ kä jath lo̱ckiɛn. Kä cu ram kɛl kä kɛ mi cɔali Kɛ-li-päth ɛ loc i̱, ɛ ji̱n jiɛɛl kɛl kärɔa kä Jɛ-ru-tha-lɛm mi kui̱c tin ci tuɔɔk ɛn wi̱ni? Ɛn ni̱ni ti̱ti̱ cuɛ kɛ thiec i̱, kä ɛ ŋɔak tin tith? Cukɛ jɛ jiök i̱, kɛ tin ci tuɔɔk kä Yecu raan Nadha-rɛth mi la gök mi bum. Latdɛ ruacɛ nhiam Kuɔth kɛnɛ nhiam nɛɛni diaal. Ci bööth thualäda kɛnɛ kua̱rkɔ jɛ kua̱r li̱th kä cukɛ jɛ pua̱t jiaath. Kä ɛ jɛn ram ëë ŋa̱thkɔ i̱ I-thɛ-rɛl kɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛŋ ëë ci wä tuɔɔk kä ja̱a̱k da̱ŋ rɛw. Kɛ kɔr gua̱th ëë jäl kɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p. Ci lɛŋ ɛmɔ wä tuɔɔk kä kɛ ɛn ɣöö ci Yecu rɔɔdɛ wä nyuɔ̱thkɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p. Ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy tëë nhiam, gurup ëë nhiam ëë kɔn Yecu ŋa̱c kiɛ kɔn Yecu nɛn kɛ mɛn. Kɛ kɛn ëë kɔn Yecu nɛn, kɛ kɛn ëë kɔn rom kɛ Yecu, kɛ kɛn ëë thöp nöp. Kɛ ɣöö ci Yecu kɛ jiök i̱ bɛ la̱rä jɛ gaat muɔɔri kiɛ dämaari ɛn ɣöö cakɛ Kuäär Yecu cakɛ jɛ nɛn. Cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Duundɛ ɣöö ruac ëë naŋ mɛnɛ kɛn ja̱a̱k kɛ wä ŋɛ̈th i̱ thuɔ̱k. Ci nɛy da̱ŋ rɛw kä ja̱a̱k lɛ jiɛɛn lɛl kɛ wä wecdädiɛn rɛy ja̱l ɛn jäl kɛ mɔ. Cukɛ ja̱l kɛ Kuäär Yecu kɛɛl. Duundɛ ɣöö kɛn kɛn ɛ ŋa̱th, kɛn kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ jɛn Kuäär Yecu jäl kɛ kɛɛl. Kɛ kɔrɛ kɛ jɔak kɛn kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi kuɛn jɛ kɛɛliw. Ɛn bok ɛmɛ di lɛŋ kɛ history nɔmɔ di cu ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu ci Kuäär Yecu ɛ la̱t kä käm. Mëni mëë cu kɛn ɣöö ŋa̱cni kɛ jɔak ɛn ɣöö ram ɛ jäl kɛ kɛɛl kä cikɛ nɛnɛ. Ɛ jɛn Kuäär Yecu. Mëë ci Kuäär Yecu waŋdiɛn lɛp kɛnɛ cu ŋa̱c ɣöö ɛ jɛn Kuäär Yecu. Cukɛ cu luny jɔk kɛ tɛ̈th luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ci kɛnɛ bɛ la̱r ja̱a̱k cakɛ Kuäär Yecu cakɛ jɛ nɛn. Jɛn kua lar kä bɛ̈th 36. Kä mɛn ruackɛ kɛ kui̱ kɛnɛ mɛ cu Yecu puɔ̱nydɛ ben cuɔ̱ŋ dɛɛriɛn. Kä cuɛ kɛ jiök i̱, a mal te yɛ. Ruac ëë ca nööŋ ɛ ja̱a̱k ɛn ɣöö cakɛ rom kɛ Kuäär Yecu cakɛ jɛ nɛn. Kɛn ja̱a̱k kɛ ben ŋäth ce̱tkɛ mëë kɛn kɛ ruac mɛn ben ŋäth. Ja̱a̱k kɛ jiök i̱ ci ja̱a̱k ŋot ti lɔcdiɛn kɛ diw. Kɛn kɛ ruac ëë ca bɛ la̱r kɛ kɛn kɛn ɛ ŋäth. Jɛn ci ku Yecu lɛ ben kä kɛ mɔ. Cɛ ben cuɔ̱ŋ dɛɛriɛn kä cɛ kɛ jiök ɛ mal te yɛ. Cukɛ ga̱a̱c kä cukɛ dual kä cukɛ ca̱r. Cukɛ ca̱r ɣöö cikɛ juak nɛn. Kɛn kɛn ŋa̱c i̱ jɛn Kuäär Yecu cukɛ lɛ gui̱cni ɣöö i̱ ɛ juak. Cikɛ ŋa̱cni ɣöö cikɛ juak nɛn ɣöö cikɛ dual ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö ci Kuäär Yecu kɛ jiök ni ɛŋu dual ɛmɔ? Kä ŋu ta̱yɛ kɛ diɛwä? Guɛcɛ tetkä kɛnɛ ciökä. Nɛnɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ ɣän puɔ̱nydä pa̱ny. Thiapɛ ɣä kä guɛcɛ ɣä. Thilɛ juak mi tekɛ ri̱ŋ kɛnɛ cɔw ce̱tkɛ nɛn ce̱tkɛ tin nɛɛn kɛ ti. Yecu kä cu la̱t ruac mi ɣööŋ. Ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ jɛnɛ cɛ kɛ nyuɔ̱th puɔ̱nydɛ kɛɛliw. Ɛn ɣöö thilɛ juak mi tekɛ ri̱ŋ kä tekɛ cɔw cikɛ ta̱a̱ guiy yɛn ɛ ɛmɛ. Mëë cɛ nɛmɛ cu la̱r cukɛ cu nyuɔ̱th cuk. Cɛ kɛ nyuɔ̱th gua̱th diaal tëë bec, tëë ca pua̱t jiaath. Ci lɔcdiɛn cu tɛɛth. Ɛ ruac ɛmɛ kɛɛliw jakä buɔ̱ŋni diaal tin ca lat. Bi rɛw rep kä Jɔ̱ɔ̱n, ci wä 12, bɛth 14 wä 23. Bi rɛw rep bä kä Luk cio̱k 8 bɛth 2. Kɛ Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 12 bɛth 11 wä 18. Min banɛ kuɛn in jɔakdiɛn ɛ Mɛthiu cio̱k 28, bɛth 16 wä kɛ 20. Ruac ëë ci Yecu ɛ guɔ̱k ja̱a̱kɛ. Kä cɛ guɔ̱k kɔn in walɛ. Mɛthiu cio̱k 28 bɛth 16 wänä kä 20. Ɛ jɛn inɛ. Täämɛ cu ji̱ kɔaarɛ da̱ŋ 11 wä kä Gɛlili, wä kɛ wi̱i̱ pa̱a̱p in ci Yecu ɛ nyuɔ̱thkɛ. Kä mëë cikɛ jɛ nɛn, cukɛ jɛ pal, te tha̱a̱ŋkiɛn kɛ diw. Kä cu Yecu ben kä kɛ, cu kɛ jiök i̱, lua̱ŋ nhial kɛnɛ piny kɛɛliw ca jɛ ka̱m ɣä. Kä wiaa kä cakɛ naath kä ji̱ kɔaarä rɛy dööri diaal, kä lakɛ kɛ kɛ ciöt Gua̱a̱r in te nhial, kɛ Gat, kɛ Yiëë in Rɛl Rɔ. Kä ŋi̱eecɛ kɛ kɛ ɣöö bikɛ ruaacni diaal tin cä la̱t yɛ luɔth. Kä ti̱emɛ jɛ ɛn ɛ kɛɛl kɛ yɛ i̱ ciaŋ amäni guur ɣɔaa. Amen. Amen. Ɛ jɛn guk ruac ëë ci Kuäär Yecu ɛ lat. Ɛ jɛn ya̱c ëë ci Kuäär Yecu ɛ ka̱m ja̱a̱kɛ. Kä jɛn jɔw ëë ci thöp ɛn ɣöö wiaa rɛy ɣɔaa. Kä jakä nɛy diaal kä ji̱ kɔaarä. Nɛmɛ ɛ jɛ ruac ëë lar Kuäär Yecu kɛ gua̱a̱th ëëda. Kɛ gua̱a̱th ëë ti Yecu kɛɛl ɛ kɛ, cɛ ti ŋuan cɛ kɛ lat ɛ Kuäär Yecu. Cɛ jua̱th jakä gɔaa, cɛ nɛy te liaw cɛ kɛ jakä tëk, cɛ nɛy te kɛ bum cɛ kɛ jakä gɔaa. Duundɛ lɛ raan jiök ëë i̱ cu jɛ lɛ raan rɔ̱diɛn. Mëni ja̱a̱k pa̱nykiɛn bä cɛ kɛ guk ɛn ɣöö cua jɛ lɛ raan rɔ̱diɛn. Kɛ kɔrɛ mɛ ci Yecu jiɛɛn cɛ rɔ jiɛc li̱th, cɛ rɔ jiɛc dan ëë cɛ la̱r ja̱a̱kɛ. Cɛ ku ben thiäŋ ni ɣöö wiaa rɛy ɣɔaa kɛ ɣöö bia ruac ɛmɛ bia wuc jakä ɣöö ba thuɔ̱k. Ruac ɛmɛ jɛn cɛ la̱t kɔn ni wan ni ɣöö kɔn banɛ ruac kɛnkä banɛ jɛ wä lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kuoth kɔn kulɛ jiök i̱ tiɛmɛ jɛ ɛn ɛ kɛɛl kɛ yɛn i̱ ciaŋ amäni guur ɣɔaa. Ruac jɛ jäl kɔn kɛ jɛ ci kɔn wä kä ro̱o̱dan jäl kɔn kɛ Kuäär Yecu kɛɛl. Ɛ cäŋ banɛ riɛk jiäk bä kɛ kui̱ ruac Kuɔth kɔn ŋa̱c ɛ ɣöö jäl kɔn kɛ Kuäär Yecu kɛɛl. Kɔn ŋa̱c ɛ Kuäär Yecu gaŋɛ kɔn rɛy tëëkädan. Ɛ jɛn ɛ luäk kɔn. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ ca ba̱ny kɔn ni ɣöö banɛ lɔ lat ɛn tɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣöö banɛ ruacdɛ banɛ jɛ lat na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn lanɛ ruacdɛ lanɛ jɛ naath ce̱tkɛ mɛ cɛ ba̱ny kɔn. Ɛn Kuäär Yecu ruac in cɛ lat ɛ thuɔ̱k. Ce̱tkɛ mëë cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th mɛn nikɛ gua̱a̱th ëëdan. Ŋa̱thnɛ jɛ ɣöö ruac ci Kuäär Yecu latdɛ ɛ jɛ luɔtdɛ. Mëë ci mɛn ɛ nɛn ci kɛn ɛ la̱r ja̱a̱k, kɛn ja̱a̱k ɛ mal ŋäth ɛn ɣöö ruac in ca latdɛ ɛ thuɔ̱k, kɛn ɛ cop lɔcdiɛn cikɛ tekɛ diw. Min mëë ci Kuäär Yecu rɔɔdɛ ben nyuɔth. A kulɛ ɣöö ruac ɛmɛ ruac mi neen mi thuɔ̱k. Kä mëë ca nyuɔ̱th mɛn. Kɛ ɣöö kɛn nɛy tëë nhiam tëë ca nyuɔ̱th kɛ, kanɛ nyuɔ̱th ni jɛ wuni kɛ nhiam. Kɛ mɛn tëë ca nyuɔ̱th kɛ kɛ nhiam ni ɣöö ci Kuäär Yecu ci rɔɔdɛ jiɛc. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö ruac ɛmɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö denɛ jɛ ŋäth ruac ca latdɛ ɛ jɛ luɔtdɛ. Ɛn cuɔmä kɔn kä ɣöö ɛn kuɛnɛ jɛ ruac ca latdɛ. Kä Mak cio̱k 16 kɛɛliw. Banɛ mɛn ci Kuäär Yecu ɛ lat. Cɛ lat kɔn. Kɔn nɛy nɛy jɔak ɛ ti. Mɛn nɛy ti nhiam. Banɛ jɛ ŋäth in ɣöö ɛŋu ci Kuäär Yecu ɛ lat. Ɛŋu cɛ lat kɛ kui̱dan. In yac in cɛ thöp kɛ ɣöö banɛ thuk Kuɔth gɔɔ banɛ kɛ wä la̱t naath. Ɛn wanɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ ɣöö banɛ ruacdɛ banɛ jɛ wä la̱t. Banɛ gɔɔy Kuɔth banɛ jɛ wä nyuɔ̱th nɛy diaal. Ɣöö ci Kuäär Yecu cɛ rɔɔdɛ jiɛc kä bɛ dhil luny jɔk kɛ ɣöö bɛ kɔn bɛ naŋ. Kɛ tiɛmnɛ jɛ ɣöö naŋdan kɛ thuk Kuɔth gɔw ti kɔn kɛɛl kɛ Kuoth kɛɛl. Jäl kɔn kɛ Kuoth kɛɛl rɛy jäl lat. Yaa, kɛnɛ banɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔ, kɛ Kuoth malä, min jak ŋɔaani diaal kä gɔw, a te kɛɛl kɛ kɔn, banɛ rɔ̱dan wä rep, kä lɛthɛn ni te kɔ̱kiɛn tɔ̱ te ci duɔth. Kä banɛ rɔ rɛy bä kä cäŋ a diɔ̱k kɛnɛ cäŋ a ŋuan, ni cäŋ a diɔ̱k kɛnɛ cäŋ a rɛw, mɛni cäŋ a nhiamdiɛn. So mɛni cäŋ a dhiecdiɛn. Banɛ wä tekɛ cuɔp lɔaac mi di̱i̱t kä tɛn diaal in ca lat kɛ kui̱ ruac kɛn kä min ca ba̱ny kɔn. Kuoth malä a puɔth kɔn, wäri kɛɛl kɔn. Ni palnɛ lɔcdɛ tɛth gua̱a̱ra. Kɔ yɛ kam riet kɔ Kuoth kɔ kä lɛy kɔ. Kam nɛy ruaacni ku ciaŋ ciaŋ gua̱di̱n kɔ bikɛ a tëk kä nɛy. Kuoth kɔ kɛ yiëëdu nɛy diaal ɛ bikɛ liŋ bikɛ kam yiëëdu kɛnɛ cuɔp lɔaac. Cot Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.